Ding! Anda gali kami mga ding na Vitali District. Bien temprano gatcho ding ya desperta kay sabi man ustedes bien lejos kat kita. Aumenta pa to el traffic ding aura na Zamboanga. Ke ora e gani kami liga? Mientras na busyo ding, tan amis kat yu el alrededor. Bien verde gat el dila magapalayan aquí. Después mucho pagat makapuno. Por eso bien fresco gat aquí ding. Ojalá siempre pa kita magapuno ding para mas queda fresco el alrededor. Vale siempre tiene mga puno na eskwela ding no. Kay para tiene siempre sombrillo. Después na tagasilay para Vitalia kami ding. Tiene gali sila ki building hecho de palo ding. Takordo yo antes ding, ang sinatamen cuando elementaria yo. Tiene kami mga building hecho de palo. Después na Vitali, takya kami aura na Kuruan Central School. Takya kami aura na Kuruan Central School, mira to ding bien presko aquí kay mucho pono. Aura pabulbida ya kami. Maskin kanso man ding pero refreshing el view aquí. Ojalá tiene ustedes buen día.